Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizil alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin radhiyallahu anhu wa ankum an jami'il muslimin wa qala radhiyallahu an. Nah, kemudian kita masih di dalam pembahasan sifat yang wajib bagi Allah Ta'ala. Jadi dari sifat wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith, qiyamuhu ta'ala binafsih, wahdaniyat, qudrat, iradat, ilmu, sama, basar. Yang ke-12 kesudahnya. Nah, jadi yang ke-12 sifat yang wajib bagi hak Allah Ta'ala yaitu sifat basar, artinya melihat. Jadi sifat basar ini adalah salah satu di antara sifat ma'ani. Jadi sifat 20 itu oleh para ulama terbahagi kepada 4. Ada yang pertama sifat nafsiyah, kemudian ada sifat salbiyah, yang ketiga sifat ma'ani, yang keempat sifat ma'nawiyah. Nah, sifat nafsiyah 1, salbiyah 5, ma'ani 7, ditambah ma'nawiyah 7, jadi jumlahnya ada 20 sifat ya. Nah, kemudian malam ini kita menerangkan tentang pembahasan sifat basar. Nah, jadi sifat basar ini artinya wajib bagi hak Allah Ta'ala melihat. Lawanannya umyun, artinya buta. Maka Allah Ta'ala mustahil buta. Kada mungkin, mustahil Tuhan itu buta, karena buta itu sifat kekurangan. Nah, jadi ujar ulama al-basar wa huwa sifatun lahu ta'ala azaliyatun mawjudatun qaimatun bidzatihi ta'ala yang kashifu lahu kullu mawjudin. Jadi arti sifat basar yaitu sifat yang azali. Sifat azali itu sifat basar, sifat melihat itu sudah ada pada Allah Ta'ala pada zaman azali, yakni sebelum adanya makhluk, qabla wujudil makhlukat. Jadi sebelum adanya makhluk, Allah itu sudah bersifat dengan sifat basar. Kada setelah dicipta akan makhluk tuh hanya Tuhan bersifat basar, kada. Tuhan sudah melihat sebelum adanya makhluk. Nah, jadi sifat basar ini sifat wujudiyah. Nah, termasuk sifat ma'ani yang lain, kudrat, iradat, dan seterusnya itu termasuk sifat wujudiyah. Maujudatun, sifatnya itu berwujud, artinya ada. Adanya di mana? Adanya itu lau kusyifa annal hijab la ra'ainah. Seandainya kita dibuka akan hijab, maka kita melihat sifat kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama basarnya Allah Ta'ala, kalamnya Tuhan. Jadi melihat nang kayak apa sifat basar Tuhan itu. Nah, beda dengan sifat maknawiyah. Kalau sifat maknawiyah itu sifatnya haliyah, ada tapi kada kelihatan. Kalau wujudiyah ada tapi kelihatan. Misalnya ulun ulahakan contoh supaya menghampirkan paham, ya, supaya memudahkan paham. Nah, misalnya contohnya
Mikrofon ini benda ada. Zat benda. Ya lah. Nah, adapun yang menempel pada zat mikrofon ini itu sifatnya. Warna itu sifatnya. Warna apa nih? Hitam kah hirang kah? Nah, barang aja ya lah. Nah, Salawi ya 25. Nah, jadi warnanya nih hitam atau hirang. Nang hirang ini ngarnya sifat. Adapun zatnya ya mikrofon. Nah, jadi nang hirang ini ngarannya wujudiyah. Sifat nang kawa dilihat. Melihat lah pian lah. Warna ini apa mikrofon lah, melihat lah. Hirang lah. Emang binian melihat aja lah. Melihat lah. Nah, kenapa jadi tertawa lah. Melihat mikrofon warnanya nang unta kunakan tuh warnanya lah. Ada bentuknya, Bang. Nah, ayo Bang pian bepajam. Tetaplah hirang lah. Tetap hirang ya lah. Kalau Bang bepajam putih aja. Tetap hirang. Jadi ada kelihatan. Itu ngarannya wujudiyah. Nah, adapun sifat maknawiyah berarti kan apa nih? Kaunuhu basiran. Yalah. Basar maha melihat, kaunuhu basiran. Basar melihat, kaunuhu basiran, keadaan Allah Ta'ala yang maha melihat. Nah, adapun sifat maknawiyah itu adalah sifat haliyah. Ada tapi kada kelihatan. Contoh misalnya, pian bisalah sakit gigi, bisalah sakit gigi lah. Penyakit langganan nih. Berarti sakit tuh ada kada? Ada lah sakit tuh. Yakinlah sakit tuh ada pian. Ada dah? Ada. Kau lah pian menunjukkan ngaran sakit tuh nang kayak apa bentuknya. Kau lah. Kada kau lah cuma pian meyakini sakit tuh ada nang kayak apa. Kada tahu, pokoknya ada. Nah, contoh lagi. Misalnya ya lah pian apa ngarannya manukar pisang. Nah, di dalam pisang tuh ada kada mengandung vitamin. Di pisang tuh ada mengandung vitamin lah. Vitamin apa? Hah? Vitamin C kah? Vitamin A kah? Nah, pokoknya vitamin lah. Mau nggak tahu gue vitamin kak ada kang penting ada makan ya. Nah, dalam pisang tuh kan ada vitamin. Nah, setelah dibuka pisangnya, dibelah, dicacari, dapatlah vitaminnya lah. Ngaran vitamin itu kayak apa gerang? Ada ya lah. Cuma ada. Ada. Itu ngarannya haliyah. Ya lah. Itu sifat ma'nawiyah. Adapun sifat ma'ani itu kalau dilihat. Melihat karena sifat besar Tuhan nang kayak apa? Tuhan tuh maha melihat. Nah, jadi mustahil Tuhan itu buta. Karena buta itu sifat kekurangan. Kada mungkin Tuhan yang menciptakan alam semesta ini orangnya buta. Lamunnya Tuhan buta, ngalihai dikisahkan lamun Tuhan buta. Kada melihat Tuhan. Hamba nih misalnya besok alam mana nang bujur, mana nang salah, mana nang berdoa, mana nang sembahyang, bujur jar Tuhan nih. Pas saja sudah sembahyang maghrib 3 rakaat, mau kada melihat nih Mbak. Jadi mustahil Tuhan itu buta. Jangan Tuhan kita aja mau kada melihat ya oleh. Kada nyaman. Namun kada melihat kada usah gin buta. Contoh aja malam ya lah. Malam nih. Lalu misalnya nabah perahatan makan, mati lampu bener ya. Cuma pian tuh tetaplah melihat lah. Atau buta lah. Tetap melihat ya lah. Mata tuh tetap melihat. Cuma melihatnya mata kita ini beparantara adanya cahaya. Lamun kada ada cahaya sama kurang lebih kayak orang buta. Bahar ya lah. Bahar kadang nyaman makan ya lah bakadap. Suap terus. Ada tahu nang iwak kawan.
Kada melihat ya. Ininya lampu hilang iwa. Cari anu sani tatata iwa kawan do buting ya. Kadanya menyaman, kada melihat ya. Makadat. Nah apalagi mun Tuhan dipadahkan buta mustahil ya. Jadi buta itu ada yang mendatang, ada yang memang bawaan dari lahir ya. Artinya bisa nang diusahi dengan ikhtiar sembuh penyakit daripada buta, ada nang kada. Tahu picak tuh sama lawan buta lah. Hah. Kurang iya aja lah. Picak lawan buta. Si Dini anak memasang listrik juga kasihan. Mang ya tukang PLN. Orangnya picak. Dia tengah tukang PLN nih. Kan memasang lampu, memasang jack atau macam lah wadah terminal tuh. Jadi mana aku nih? Anu nang dipasang nih berapa mata pian ya? Yalah, nasinggung kasihan si picak lah. Marah si Dini. Mana aku nih berapa mata aja? Yalah menyambet berapa mata, berapa titik tuh. Nyaman orang buta ya lah. Biar berjalanan juga kan aku aja boleh lihat. Berjalanan si buta nih lapah juga kalau di rumah. Awal di rumah aja seharian. Berjalanan nah. Cuma bahar bang. Berjalan. Mak ilangi lawan si lumpuh. Ya lah. Sama kawan ya lah. Pada kekurangan juga. Jadi ujar si lumpuh napa kabar nih ya aku jauh bosan di rumah. Berjalan nah. Ayo uji si lumpuh, ayo kita umpat aku nak berjalanan. Uji si buta nya nang kawa ikam tuh berjalan. Nah kayak ini aja kita bersatu ya lah. Kan bersatu tuh teguh bercerai runtuh. Jadi ujar si lumpuh, aku matanya, ya lah ikam betisnya. Nah ya lah. Lalu dihembinnya oleh si buta tadi berjalan kiri. Lurus ya. Karena jadi supir si lumpuh tadi ini melihat bemandak ujar si lumpuh tadi tangguhin nah ini di mana kita nih betul tangguhan lawan si buta ujar si buta aku tahu ya nih ini pasti di pasar di mana tahu rame benar suara orang betatawaran nah berarti orang berjual di pasar nih. Taruh saya jalan pulang, berjalan pulang. Stop, ujar si lumpuh. Di mana? Tangguhin di mana? Bah, ujar si picak, ujar si buta. Tahu di mana? Ini di pinggir sungai kalau aja. Wah, di mana tahu? Ada kedengaran suara kalutok, suara kapal. Jadi ujar buta tapi bakal ya. Berjalan pulang di pinggir sungai tadi, bemandak aja si lumpuh. Tangguhi pulang. Nih di mana? Bah, aja si picak ini kayaknya di tapian nih. Lagi bapak aku nih. Ikam nih mesti orang mandi. Mesti di binian mandi ikam nih jangan wajar si lumpuh nih melihat kah? Di mana tahu? Nah, belakang nih asal bakalangan ya lah. Kadang dusta ya tandanya ada ya lah. Nah, jadi pakadanya menyaman orang kada melihat ya lah. Betul tangguhan tuh bang. Nah jadi lamunnya Tuhan tuh dipadahkan kada melihat buta ya lah. Mustahil kada mungkin. Nah, maka Allah Ta'ala wajib bersifat basar artinya melihat. Nah sedangkan sifat basar itu adalah sifat yang berdiri kepada zat lah, yang kasyiful hukul mawjud yang nampaklah bagi Allah Ta'ala kullu mawjud setiap sesuatu yang ada. Jadi dilihat oleh Tuhan berataan karena sifat basar itu memiliki ta'alluq. Ta'alluq itu gawian sifat nah, ta'alluq itu gawian sifat kada sekadar berdirinya sifat kepada zat tetapi sifat itu ada memiliki pekerjaan lain itu ngarannya ta'alluq. Hubungannya kemana? Ta'alluq sifat basar itu ta'alluq inkisyaf ngarannya. Ta'alluq inkisyaf
nang kaya sifat ilmu juga ingkisyaf, cuma beda ingkisyafnya ilmu lawan sifat ingkisyaf ta'aluk ingkisyafnya basar Allah Ta'ala. Nah jadi melihatnya Allah Ta'ala ini pulanglah beda dengan makhluk. Kada sama kayak kita melihat lawan dua biji mata. Kita nih melihat lawan dua biji mata. Amunnya biji mata nih kada ada, ya kada melihat. Nang hihirangannya tuh gini, misalnya jadi putih kada melihat juga. Nah jadi melihat Tuhan itu kada pakai biji mata. Artinya kada sama kayak makhluk. Nah, dan Allah Ta'ala maha melihat baik nang parak, nang dekat atau yang jauh, yang nampak, yang tersembunyi, nang ada di dalam bumi atau nang di atas langit, sedikit pun kada ada terdinding daripada sifat basar, artinya penglihatannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La yakhfa alaihi syai'un fil ardi wala fis sama. Tidak ada yang tersembunyi atas Allah Ta'ala syai'un, seluruh sesuatu apapun, fil ardi wala fis sama, baik yang ada di bumi ataupun yang di langit. Nah itu bedanya lawan penglihat kita. Kalau kita ini melihat dengan mata, banyak kekurangannya. Yang pertama, kita menghajatkan cahaya. Bujurkah? Kalau kita bebuncalak juga misalnya, cuma dalam keadaan gelap gulita, melihatlah, kada melihat, kalah penglihat kita lawan penglihat nyamuk. Padahal mata kita nih gana pada nyamuk. Seharusnya lamun kita beisi mata nih gana mati lampu, kada melihat, apalagi nyamuk nang halus minta. Ternyata penglihat nyamuk lebih tajam dari penglihat kita. Buktinya kita di padang kadep mati lampu, dapatnya kita mencari modelnya nyamuknya juga kada mau tak isap taka dinding atau tak isap taka, kan dasar di awak kita di isapnya kan tajam benar mata nyamuk. Nah jadi penglihat kita ini berhajat kepada cahaya. Penglihat kita ini memiliki keterbatasan. Mungkin kita kawa masih melihat dengan jarak nang dekat. Yalah. Amunnya misalnya jaraknya sudah nang 1 kilo, 2 kilo. Jauh benar ya lah, bepal-pal sudah. Kada kawa lagi melihat. Atau parak juga tapi dinding. Kada melihat lagi di sebelah dinding tuh. Jadi pandangan kita ini dhaif, penglihat kita ini lemah. Jadi nang kuat itu hanya penglihat Allah, karena kadada nang tersembunyi bagi Tuhan. Nah dalilnya Allah Ta'ala bersifat basar, wallahu basirum bima ta'malun. Wallahu basirun bima ta'malun, dan Allah Ta'ala maha melihat bima ta'malun, dengan apapun yang kalian kerjakan. Jadi Tuhan pasti melihat apapun yang kita gawe, baik kita waktu saurangan atau bersama orang banyak, dilihat oleh Tuhan. Bakadep misalnya dalam kamar saurangan, bakunci, tetap dilihat Tuhan, karena Allah maha melihat bima ta'malun, dengan apapun yang kita kerjakan. Nah maka setelah kita meyakini bahwa Allah Ta'ala itu bersifat basar, yakni maha melihat, hendaklah kita sebagai orang yang berkeyakinan kepada Allah yang bersifat basar selalu merasa diperhatikan oleh Tuhan, selalu rasa dilihat Tuhan, selalu dikontrol oleh Tuhan. Artinya sifat muraqabah. Nah, jadi orang yang meyakini Allah bersifat basar, maka tertanam di dalam hatinya sifat muraqabah. Anta'budallah ka'annaka tarah, fa in lam takun tarah fa innahu yaraka. Lamunnya engkau itu jar Nabi kada mampu di dalam ibadahmu itu serasa memandang Allah, ini makam musyahadah, maka rasakan seakan-akan engkau itu dilihat, diperhatikan oleh Allah.
Itu ngarannya makam muraqabah. Nah, jadi amalannya muraqabah. Nah, setelah meyakini rasa dilihat, rasa diperhatikan, sehingga timbul takut menggawi dosa, takut berbuat maksiat kepada Allah. Kenapa? Karena Allah Maha melihat. Pernah terjadi di zaman dahulu, ada seorang guru berisi murid 40 ikung. 40 orang dia murid dia. Ada di antara 40 murid ini disayangi benar oleh guru. Disayangi benar. Lalu murid yang lain itu timbul di dalam hati itu rasa cemburu. Kenapa guru ini melebihkan murid nang seikung tadi daripada nang lain? Nah, lalu si guru tadi mengiau murid-murid nang ke-40-nya. Ujar si guru, nih dijulungi ayam, ada yang mendahkan burung ya lah. Nah, ajar guru ayam saikung seorang. Ikam bawa ayam ini sumbalih, cari tempat nang kada orang melihat. Cari tempat nang orang kada melihat, sumbalih. Maka urusan ayam nih lalu capat aja murid tadi ya lah. Apalagi mbah disembah dipanggang pulang, nyaman banget. Nah, lalu aja si murid tadi berpencar, masing-masing ya oleh mencari tempat sekira orang kada denang melihat. Ada nang ke belakang WC, ada nang masuk ke dalam rumah, ke dapur, ada nang kemana-mana ke badang sabet ya lah menyembelih nih. Itihi kiri kanan kada ada orang sembelih. Nah, ditunggu yalah, diberi waktu. Limbah itu masing-masing datang. Matian ayamnya sudah sembelihnya. Ada anak paget gulunya yalah. Datang lawan guru. Kada lawas mana ditunggu saikong lagi murid nang disayangi tadi. Kada sing di tangan belum. Nah, ujar murid nang lain. Tuh, murid kesayangan pian, kada sing di tangan. Kami mbah di pian suruh, kami laksanakan asal sejam, tuh 4 jamnya boleh dah. Merasa hebat ya lah sudah. Belum apaan lagi. Kada lewas datang murid nang disayangi tadi. Membawa ke hadapan guru. Kada mati ayamnya. Betang kuok masih. Nah, ujian murid nang lain itulah nang bian sayangi kada melaksanakan perintah bian. Nah, jadi ujar guru, kita takuni dulu kenapa jadi kada disembelih. Ditakuni si murid nang disayangi tadi. Ya, kenapa? Artinya ikam ini kada menyembelih ayam nang kuperintahkan untuk disembelih. Ini kawan ikam habis beritaan, matian beritaan ayamnya. Ya, ini kenapa kada disembelih? Jadi ujar si murid nang disayangi tadi, wahai guru, pian memasani lawan ulun, cari tempat yang kada melihat orang lain. Tempat ini kada dilihat. Sembelih. Jadi ulun ini kemana aja mencari tempat kada kawa. Karena ulun rasa dilihat oleh Allah. Kemana ulun bersembunyi? Kada kawa bersembunyi. Di mana aja. Biar bakadep tetap dilihat oleh Allah Ta'ala. Sehingga ulun kada kawa menyembelih ayam ini. Karena ulun rasa dilihat Tuhan. Ada terus nang melihat. Limbah mendengar jawaban itu, ujar si guru tadi, ini nih sebabnya. Jadi aku melebihkan kecintaanku kepada nang saikong ini nah daripada nang lain. Nah, hanya sadar ya lah murid nang lain tadi. Memang artinya ada, pasti orang itu memiliki keistimewaan. Ada keistimewaan. Nah, jadi orang nama yakini Allah bersifat basar, tertanamlah di dalam hatinya sifat muraqabah, rasa diperhatikan, dilihat, diintai oleh Tuhan. Kenapa? Karena Allah Maha melihat. Nah, adapun hubungannya, ta'alluqnya sifat basar tadi itu kepada seluruh maujudat. Artinya setiap sesuatu yang ada. Nah, sesuatu yang ada itu dua macam. Ada yang qadim,
ada yang hawadis. Adapun yang qadim itu zat Allah Ta'ala sendiri dan sifatnya. Adapun yang hawadis ya makhluk. Jadi hubungannya tuh lah, hubungannya ta'alluqnya sifat basar tadi kan ta'alluq inkishaf, artinya kadang yang tersembunyi nampak jelas berataan baik dirinya sendiri, jadi dilihat oleh dengan apa sifat basar tadi, sifat-sifatnya zatnya dilihat oleh sifat basar. Dan termasuk hawadis kan maujudat juga, sesuatu yang ada. Nah, nang hawadis ini dilihat Tuhan juga dengan sifat basar tadi. Nah, lalu ngarannya di dalam ilmu tauhid sebelum adanya hawadis itu ngarannya ta'alluq saluhi qadim. Adapun setelah diadakannya makhluk adanya hawadis ta'alluq tanjizi hadis. Adapun nisbah kepada zatnya dan sifatnya itu ta'alluq tanjizi qadim ngarannya. Artinya zatnya itu nang azali nampak juga bagi Allah Ta'ala dengan sifat basar tadi dilihat oleh Tuhan. Artinya Allah itu melihat dirinya dan melihat ciptaannya. Minta tuh simpulannya lah. Dan penglihat Allah Ta'ala ujar ulama basaruhu ta'ala la yusgiluhu an sam'ihi wala sam'uhu an basarihi. Jadi penglihat Tuhan itu kadang mengganggu pendengaran Tuhan. Kalau Tuhan memperhatikan hamba nih ketika mengerjakan ibadah, lalu tak ganggu pendengaran sidin lawan hamba yang lain ketika memohon berdoa meminta lawan sidin. Kada terganggu. Jadi penglihat Allah kadang mengganggu pendengarannya dan pendengarannya kadang mengganggu penglihatannya. Lain kita, terkadang pendengaran kita itu bisa mengganggu penglihat, atau penglihat kita bisa mengganggu pendengaran kita. Itu makhluk. Contohnya kayak apa? Contoh pendengaran mengganggu penglihatan. Orang asik beteleponan sambil berjalan, kurehing ya lah, senyum tertawa sambil berjalan ini tasipak katunggul tabarusok ke dalam lubak, artinya apa ya, keasikan mendengar lalu mengganggu penglihatannya. Kada kau fokus lagi, kada kau fokus ya lah. Kan sama itu lah juga nang kayak orang nang waktu menyupir tuh kan menghajatakan fokus nih mata nih. Jadi nang bagusnya jangan sambil beteleponan. Kenapa? Karena terkadang pendengaran bisa mengganggu penglihatan. Keasikan berteleponan kali tahu lubak aja harusnya. Ya lubak. Manusia kurang. Nah, atau sebaliknya penglihatan mengganggu pendengaran. Nang kayak kakanakan tuh keasikan nonton kemos, nonton upin-ipin kayaknya. Dikieu ulin nang umat tuh kan mendengar lagi nya. Artinya penglihatnya tuh mengganggu talinga sudah. Ya kasihkan menontonnya lah. Kadang kakak-anak nang tuh hagen sama aja. Dikiau ada hira-hiran lagi. Kasihkan ya lah menonton sinetron atau melihat bola kan misalnya. Kan mendengar lagi orang berkiau di luar. Waalaikumsalam ya kan mendengar karena matanya asik ya lah lawan yang dilihat. Nah, tapi kalau Allah Ta'ala kadada yang mengganggu dari satu sifat dan sifat yang lain, baik penglihatnya daripada pendengarnya atau yang pendengar daripada penglihatnya. Nah itu jadi ini saraba kekurangan. Nah jadi ujar ulama, barang siapa melazimi berzikir dengan ya basir, wahai orang yang maha melihat, wahai orang yang maha melihat, dibacanya 100 kali ya basir, ya basir, ya basir, pas berhubungan dengan sifat basar nih. Nah apabila membacanya 100 kali itu pada hari Jumat, baik sebelum Jumat atau setelah orang berjumat, setelah sholat Jumat atau sebelum sholat Jumat,
Maka orang yang mengamalkan dengan zikir ya basir, ya basir, ya basir 100 kali, insya Allah akan diterangkan hatinya dan dibukakan mata hatinya. Kan jadi bagus nih lah. Orang nang misalnya tuh kada tapi pemahaman, kada pendapatan, pembebel, kurang menangkap lawan ilmu. Nah baca hari Jumat sebelum sembahyang Jumat atau sesudah sembahyang Jumat. Ya basir, ya basir, ya basir, ya basir, ya basir. Insya Allah dimudahkan ilmu masuk dan diterangkan hatinya. Cuma tetap aja belajar lah. Ya juga amalannya aja yang dibaca. Cuma mengaji ketemu lagi. Ah sama tuh. Minta banyu penerang hati aja. Batu tengah drum deh, banyu penerang hati diminum. Kada mau pintar, kada belajar. Nah jadi belajar itu ikhtiarnya. Dan Jarsidin bagus juga dibaca sebanyak-banyaknya ya basir tadi bagi orang yang dhaif penglihatannya. Artinya ada gangguan di penglihatan. Banyak-banyak membaca ya basir, ya basir, ya basir, ya basir. Nah itu bagus di sini dibaca. Nah, kan bilanya mata nih ada gangguan dari segi penglihatan apa ngalih menghajatakan kacamata pulang. Bilanya tak tinggal lalu kada kawai membaca. Apalagi pas tadarusan baca Quran misalnya, disuruh orang nah di sini tak tinggal mau kacamata apa nah. Ajar nang dihigi ada yang cobaan bang pasang ada rasoknya aja. Setaku liling deh 45 buting kacamata narasoknya. Bapak dah tertinggal, ayo jirang kami mambilakan nah. Belesan. Bangsa no memadai padahan aja di rumah ada di Reslamare itu aja dia bilang orang dia marasok nah pas nih sudah aja tanya gagangnya wara kacanya kadeda cocok aja pun orang ada narasoknya. Jadi banyak yang membaca ya basir, ya basir, ya basir ya. Nah jadi sifat basar tadi adalah sifat ma'ani. Adapun sifat maknawiyah itu lazimnya, adapun sifat ma'ani itu malzum, maknawiyah itu lazim. Ya kayak ini. Misalnya adalah nakaya kudrat kaunuhu qadiran, iradat kaunuhu muridan, ilmu kaunuhu aliman. Orang itu kada disambat alim terkecuali ada ilmu di dalam dirinya. Jadi ketika seseorang itu di dalam dirinya ada sifat ilmu, maka disebutlah orang itu kaunuhu aliman, disebut orang alim. Jadi itu lazim malzum ngarannya. Kada disebut orang itu hidup terkecuali di dalam dirinya ada sifat hayat. Ketika sifat hayat ada, maka orang itu disebut hidup. Kayak pian ini kan ada sifat hayat. Kawa disambat orang hidup. Ya lah. Orang mati bang, kada ada lagi sifat napa hayat di dalam dirinya. Sifat napa kebalikannya maut, ya lah mati, maka orang itu disebut mayit. Nah tuh sapanjedi aja kita, sapanjedi. Orang itu disebut melihat karena ada sifat basar. Lalu ini disebut kaunuhu basiran. Misalnya kayak ini, contoh lagi lah kita memiliki sifat ma'ani lawan maknawiyah nih. Nah, kudrat artinya apa? Kuasa atau mampu. Yalah mampu. Ini napa ngarannya nih? Banyu aqua gelas yalah. Kan kuasa artinya mampu. Nah, ulun nih mampu lah mengangkat nih. Mengangkat aqua gelas nih mampu lah. Aqua gelas nih mampu lah. Ulun nih mengangkat. Mampu kalau. Tapi mengangkat satu lah. Mengangkat aqua gelas ini kan mampu. Berarti ulun ini ada ngarannya kudrat. Lalu ulun angkat ngarannya kaunuhu qadiran. Paham lah. Kada disebut orang itu kuasa, lamun kada ada sifat kudrat. Amun ulun tuh misalnya
kadada bisi kuasa kemampuan mengangkat satum kada kawa disambet mampu. Ya deh. Kalau disambet mampu pasti ada kudratnya sudah. Nah kayak itu. Kada disebut orang itu alim lamun kada ada sifat ilmu. Lamunnya orang itu disebut alim berarti pasti ada sifat ilmu. Nah, jadi antara ma'ani lawan ma'nawiyah itu lazim malzum. Nah, bahkan ujar ulama sifat ma'nawiyah itu mu'allalatun bisifatil ma'ani. Dikarenakan dengan sifat adanya sifat ma'ani. Sifat ma'nawiyah tuh dikarenakan dengan sifat ma'ani. Mudahan dipahamakan Tuhan ya, mudahan dipahamakan Tuhan. Nah, insyaallah kita sambung pulang malam Sabtu yang akan datang. Mudah-mudahan ada berkahnya, mudah-mudahan kita bertahan mendapat keampunan daripada segala dosa dan diberikan umur yang panjang, sehat afiat, dimurahkan rezeki yang halal, dikabulkan segala hajat dan diwafatkan dalam keadaan husnul khatimah ala haziniyah wa ila hadratin nabi al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.